Ri sadakala ngrastiti bakti kadi ipun I Jaya Muda, ngarcana Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekas Ida Sang Hyang Pawaka. Titiang mapinunas mangkin. Mamitang lugra. Matur sisip titiang, Ratu, Ratu, Paduka Batara Ageng Ratu. Ledang Ratu ngwejang kadi sikian titiang Ratu. Mémé titiang Yan gumanti suéca Ratu Paduka Batara marep ring sikian titiang. Punika ipun mémén titiang mangda kantun ipun urip. Apang galis ipun Ida. Mangda prasida mawali malih sajati mula Ida kadi ipun mémén titiang. Batara raris mayoga. Asung Kerta Wara Nugraha, Ida Batara nyuécanin kadi ipun Jaya Muda. Pramangkin ngrana sika nualang jayana nglarang yoga Ida Sang Hyang Pawaka. Ngawastanin nija siman bangun negak. Jah tesmat jasiman yata kita. Urip muah yata kita mangké. Pramangkin ipun jasiman sida mawali maurip tur maning ipun. Tumuli raris ngucap. Risampuné mangkin Ni Jasiman sida maurip, tur maning sada negak mapelengek, marasa éling tekéning parilaksana, sambilanga ipun masesambatan irika ring sisin tukadé. Sapanunggilipun Saking nawegang matur sisip Ratu, pakulun paduka Betara Panembahan titiang saking Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sida né mangkin titiang maurip, menawi ta sira sané lascarya ledang urip sikian titiang. Dening titiang sampun pejah. Rasa éling titiang daweg titiang kapleganang. Titiang kamatiang baanipun bégal, baanipun rampok. Majanten titiang sampun ngemasin ané madan ngemasin mati. Betara raris mawas. Déréng puput maka daging sesambatan Ni Jasiman. Mawastu wénten awang-awang sabda biu mantara sané kapireng olih Ni Jasiman irika ring sisin tukadé. Saking nira mangidupang. Om ayu werdi werdi astana sukham bhawantu sriyam bhawantu sukha werdi astu tat astu swaha. Nanak, nanak Sang Ayu Jegég Jasiman, wa kita kaya mangké. Ayu ta kita walang manah. Sida I Déwa urip sangkaning manira tumedun maring Surya Candra. Tunden ganti Betara budal ka suarga. Mawinan manira katitah wit saking sané nguasa-nguasi maring suarga loka. Duaning tondén gantin I Déwa patut mawali ka suarga loka. Tondén sida menggah aran I Déwa dening Purana Tatwa ané kabaos Purana Medawa Darma Sastra, patut I Déwa mawali ka jagat pada. Tan kocapang Ida Betara. Ah, inggih. Sané mangkin atur uningayang titiang. Tan kocapan yukti kawéntenan linggih Ida Betara. Sané mangkin raris kawéntenanipun Ni Jasiman atur uningayang titiang. Ngandika sada Yén dija kadén miribang mémé guna yasan kertin ceningé. Nganggon anaké buka mémé rerama cening. Liwat bani. Yén pindah-pindahan mémé ané jani, kadi rasa gedénan pelih mémé bani langgana tapening bapan cening.